Waterfall chi. Phantom thāda. Mango rong ni zatda, mango rong. Mango. Chi hilila. Rapheng leiwui kongwar la shaipat le. Sonaobing aja Rapheng leili yāthui vāsei da zatle ko. Rapheng lei hi iwui favorite yāthui vā apam akhana yang. Ina leishimeikap kaji apam akhana Raphei yang. As view la khamathā khavai nina. Phangrei, phangrei kapai rāda khaleina re. Phangreili zatda vāpai rāda lei. View hi yangla. Pakka eina pamda khaleina pakka. Chi. Arli ishāwo zatda yang, ishāwo ini. Rā Marāphungli. Marāphung jiakha, Maramphung jikhala Maramphung jimeida. Chili tāra. Laga, inina chili khuila tāki, khui tāki chila hāngser rāsāki. Khui khani kei lei khuira yang. As view khamathā khavai nina. Leishilākle, ngathor sai yang. Raphei vāwui shongfanao hi leishida leida. Pakka eina pamlei shongfanao yang. As, Raphei pam yangla. Longbi Khullen. Khamsom. Ha. Aja Hushu. Poi. As kaphung chi yanglu. View khamathā chi yang arihon yang. Raphei pam hi vang ina leishilāk chino hi. Hey ha. Kuireiwuili, Kuireili pamkapda khaleina. Rā. Hey. Raphei vāshiwui. Rapheng leiwui kongwar la shaipat le. Gari thao chotda thum yang sam khe. Kongwar shaikhuini. Shaipak na le cho. Arui cham. Maramphung tāpaida ishi khui kakei hi. Yangsida pamda lei, ina stay khi hi. Kathāda leisāni khala, mataingaramna ithum. Kathāla. Lila ya. Tao se ya. Mek san chat thidre. View mathālāk pamda lei. Khui ot lam mathālāk sāda lei. Ho, Raphei vāwui kasā hiya, Ukhrul town liva sāmeikhar pamda lei. Ara ithum ishāwo ini hi, Maramphung tāpaira, Maramphung. Ina view kapsei, view mathāthā pamda lei. View khamathā yak pamda lei. Hi. Chush, view khamathā chush, rākaphung. Chush, Maramphung. Hi, aram tong theta ram ne ya. Singvakla. Ya da sākhamei re. Mango rong ni zatda re, mango rong. Mango. Mango arong fresh eina seng ne. Kasā chi arong yo. Kharino, kharino shai, first kharino shai ina. Fresh na rong phākhuisai ni. Shai phāle. Chākha le. Kharing sāla pakka da le. Oh, pomegranate, granate kapai ni theida rama. Kapse. Shila. Hi. Papaya, matram theile. Pomegranate, pomegranate la shaifra ma. Mango bem ne be. Ai, raji. Asia, tek mate le khu. Tek mate le. Aramwui Masikthar village bing ya, Masikthar fresh kasā hi. Kayāngvākla avocado, grapes pemda lei. Avocado chi. Ya. Pai ning thei lei. Haksi chi aphang tek phok haora ya. Pai ning kat lei. Singham hiya maphui khavai best lāk. Shaiphālāk eina shaida mango hi. Awui eina ani khararchan sāda hi. Ngathor thak chi makhui shaphaina. Ai, hang shai ngai ngai le cha. Hong shai da. Hokva. Shai ye. Hokshai re ya. Mai, shimhaida ya. Mai ya. Shaiphā zangda ba. Ai, nathum chi kharing eina karam karam eina. Thāda phazāra khalei. Aha. Mang shong le chi. Hi chingham. Paka lāda, paka. Mango kharing hiya, paka lākjo. Shao mo. Mashaimri. Yare pomegranate je. Ei, de jire, chakka kai je. Ara, grapes taste sura fara, grapes, pure organic le. Singham hiya maphui khavai chapchaira hi. Paka taora hiya. Ma chithei. Khun kaphuilaga kazing roi khalok hao. Khun kaphuilaga kazing roi khalok hai chiwui kachot ye. Mei. Nang chāna ji da. Ashi pomegranate grapes sāyangsa. Pomegranate grapes try kale. Pomegranate shimlāk eina hāngna arman te sāra. Pomegranate yang. Grapes la. Grapes la makashaimada kaikhava chi. Hui poke. Ama hina shairut le. Hina shai steak yuk tala. Zingham kasā yang. Kha kasāli pamngai mei ithumva. Grapes. Sāhaole. Grapes. Pure organic sāda hi. Oh, shaiphā ja. Hila khuiya de. Shimnai de. Zangyang haora. Shaiphā fit. Oh. Ai. Sour. Passion fruit. Fit na hila. Chi, kongli kahā yang. Shaiphā. Fit ara khuizang yaosui. Ishi katei rāli pi yangpamda. Ishāwo eina ishāmak khuiyangdalei. Oh, tamang tingai mai, tamang tingai mai da. As, tamang nai tam thei no hi thingna mang ai deo. Khui hi. Ar mang ya samthai mathā yanglaosne. Pakka in bum ne ya. Pakka tai re ya. Oi, ari phrik bai shine. Aruiwui mangāli khani khayang chi. Ha? Mangāli khuiri khani khayang chi, ishiwui, titi i. Kha, ara mik tui bai ngasa bom ne. Oh, shakchi tui kapai ni ka le, in hase. As. Shakchi tui yang na hi, shimli. Shim kayāngli. Shim kayāngli ya le tak le. Pa, shayang ri nak. Shala. Arongwui eina phāshayang haosne. Fresh air ko ya. Tao se, tao se, lo hopum ne. As, awon khamathā chi. Ishi not le won hi. Chi le shiri khararchan sāpam le ni. Aramnaobing pamser le. Ara kaphung yangkā chili pedalei chi. As, Maremba shui lui la lipum thalak dalei. Li khuiya yang os ni shingra. Ya zang lei ot sākakhui te yangngai mei wai. Khuiki phai apam chālāke. Ula phung yang. Thalak apam. Kasārangwui. Hinda khuiya yang sne. Hinda yangngai lei. Yara kudi ji kathā lei da. Ai. Khuiva katit nao zang phui ya. Pu na maya. Honda khuiya kakaila. Thiva cham zang ni mya, tharo sāser lei ram ni yang khaya. Wei, wei. Te crab shimna ke wa. Shimlak da ya. Chili kaida pum ma. Raka ki ra ta biya. Taste sing os ne. Hi. Organic, pure organic ni. Rongweng khuithar. Pakka da le. Zingham kasāli paklak le. Sile kaham thāshun apam lei. As, rabang ting pam nera. Hili kaha kateowa shi mitsa. Man saklak kahai khuiramang hi. Village li kazat hi ringkaphā kapai maningmana. Tongpai da, tarā samphang da, otur kathar thar, tarā kathei khuiya. Apam khamathā, village wui kathar ya, town thāli pam, city thāli pam, village li pam da, thāda. Ringphā meikhar, ningna shong meikhar. Kazatna marāzumrei thāda village wui kathar ya, si kathar pana. Chode, chode, as, kayar pheiva ayon sālak dalei. Kathar ringphai. Waterfall akha chithei nei nei, waterfall. Waterfall khamathā leilei. Waterfall de. Kharena mathāda matheikaram ya. Vak eina, ithum vak eina kateo kameida yangkha. Mathāmeida theira. Kachar hi mathālāk hila. Mini waterfall da hi khamathā ngahong ya. Khamathā zange. Kha, ei, apam chi. Ngahong kasā ya. Ha, kong iter da yangsa. Waterfall iter katamang ya, katharmang ya. Rik ta lei. Thāda khareli thāda waterfall apam khamathā yao zu thiang. Ai, khamathā tarā theikhui. Waterfall, atuwa tei tei. Sanaobing, aruiva awowui seimuk yangseida zatliku. Awo seimuk vāhomlaga hili ungchammeida ithum gari sing rāthankhuida seimuk yangruma. Ara seimuk vāyanghaosa. Ni awo pamde. Chi. Aruihon hi kharang hong kathar yang. Singrot atam sao. Hi. Machothaila wo. Seimuk. Seimuk kayā pam leile? 25. Phurki. Lali phurki. Seimuknaobing hi. Phasā mathāshun shun eina pamserle. Ya, ba ne. Mang, mang la. Azak phasā mathāshun shun eina azak lam nampat eina pamserle. Lali. Ach. Cham phashunda leide, nerno. Sam phashunda lei. Ni ajin phak le. As hakta lei je ya. Hi, hi, hi. Thum kachik pa ji. Are. Thak pa je. Ji, o, anong ni ji. Hi, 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 pa hi. Ji, aning ne ji, ma ju ji. Ma, ma. O, hi pa hi ne, hi pa no. Na ya. Singri sa, nungri sera ya. Ji, aja kumai nao sam jila. Ji, hao ya ya. Aja kumai nao li. Ya, ji, ji, aja ji, aja kumai nao li, ji. O, aja kum. Hao her, aja lili hao her. Hao her. Hi cha hili kopi farm, kyanghan farm, yāmgui tarā sāsi ji. Vai, nimni yāmgui sāhaora da hāngda lei. Khamathei mathālāk eina serle. Fit eina hi, harmang hi. Awowui seimuk tarākha lei je. Sam thashun shun eina. O, chilila morok farm sālei mo. Morok lei ne kapstin. Pura seibaiwui morok khamathāna hi. Shaiphā sā, sāda sāng seng seng lala. Shim khavā chi hi, hibing hida lei hi. Chi hilila. Ya, sāthei hi lam ku, Tangkhulnaobing. Sāthei hi mazangakha da zāzaora. Fit eina. Fit eina pamda hi. Ach, sāthei kalak leiya. Maya, sāmathā chotlāk eiva kha. Sākhamathāli kha chotei da kajina hi. Tarā mathei le. Shongfa nao hi. Half pant eina zatlui lei hi. Mathāla. Chine, ajawui shongza. Ripheng ni yaothui kazat. Ringphāhaira. Ringphāhaira. Apam khamathā try yangkhuira. Next video li samphangnaosa. Bye.